hey guys, andiyani noba babu-toxic bam na okanye mhlawumbi yintoni, but mna ndivele ndibe-antisocial worse manxa ndibroke. Andifuni nohaya mos mna because uba ngathi yho uzandicela imali. Ukubona usane kusemojo uzethu mfowethu. Wena thopha ngeba ndigrand mfowethu man qha ever since ndashiywa ngulaa mntana man ndabhera iolidi ndabethwa phantsi nasespani. Yho uqonde nathi sob story. Ngoku ndibethwa yile nto uba ndibroke mna self ndiphinde ndinyiswe yile emotional responsibility into yoba wena u-expect uba ndizawuba yi-answer yeeproblem zakho. Ublind kaloku kule life usiphilayo fondini, yho wonke umntu uneengxaki and zonke ezi ngxaki zifuna imali. And akho nto inzima kungathi ngumntu xa ekujonga qona as much as kunyiwa man engathi kunyiwa bhetera napha ku-Uncle Tops makhe ndiyokhala phaa kuye. Ube ungena-answers wena kuqala. Wake wamnceda umntu fondini thinking this is just gonna be a once off. Mhlawumbi ngaloo nyanga wakubamba icela loo-2 clipanyana ezawuvalelwa ifowuni zitori zabo. Nawe uqonda ndibambe ngemini right umntu 3 clipanyana awulibali mos i-once off le kaka. Yho 2 ke 3 months down the line uba man sekuthe ngoku ngathi ndasayina i-debit order nje apha. Caba ngoku sendiyi-solution fondini yeeproblem zakho zemali. Uwesi kufumanise uba lo mntu uyaspana yena at least fondini unegarantii ye-wages every month akafani nawe, but still azokuthi ntimfa yonke le mithwalo yakhe. Ngoku funeka ubuzi-expleyina uba kuyanyiwa nakum fondini. Akunzima but ke wethu guys singabantu nathi guys man, ungazikho perfect fondini, but ke silapha masiqhubeni kuzawuba sathwani.